Kakabsat, ringan tayo kumadigiti. Puspuso tayo. Kundi panunot tayo. Ano kudrapan. Tadigito'y naipaltiing iti Diyos gapo. Igiti apagilasinan. Tilinaon iti Biblia. Takas na isurat iti may kadwa at Timoteo 3:16. Iso amin asurat ngayon paltiing iti Diyos. Isumot iti naimbag apakasursurwan, pakatinggaran, pakababalawan, ken pakaadalan iti kinalinteg. Iso kadagiti kabsat napapateg digitoy anay surat nga pagibasaran tayo. Tadigiti kabsat iso iti adda anay paltiing nga naggapu iti Diyos. Kas digiti apamanek nagiti may kadwa at Timoteo 3:17. Tapno iti tao iti Diyos nan anay kuma amasursuruan anay bag iti iso amin nga aramid anasayaat. Iso nga yuri kasano iti rigat adda ditoy alubong iti pakasubukan tayo no kasano iti panangsaranget tayo digiti pakasulisugan. Iso nga kabsat digitoy ngayon tayo dawaten iti Diyos no kasano iti panagaramid tayo iti nasaya at lalo iti panagsao ni kita. Kailangan na asigan tayo iti Diyos iti bawat garaw tayo. Kas mabasa iti umuna iti Pedro 1:4. Amay paay iti maysa atawid adi agropsa. Anya ti haan nga agropsa. Digiti banbanag saan amakita. Iti kaya da nga sauen digiti na spirituan abanbanag paka adalan tayo gapo iti sao nga nagtaod iti Diyos. Ken awan iti tulaw na ket saan magango na idulin sa dilangit. Amay paay kada kayo digitoy anay lanad isurat. Iso nga digiti kabsat kas naidulin nga naggapot sa dingato digiti na spirituan apalawag. Digiti banbanag masaan nga makita tayso ti mattaginayon. Ngam no day tilaeng nga adda anay lubungan digita kabsat agropsa. Iso nga ti alaen tayo dayjay agturong iti Diyos nga dayjay nay kari nga biag nga agnanayon kas adda anay lanad iti surat iti Biblia. Ito muna Pedro 1:9 nga awatin nyo iti pagbangunan iti pamatiyo iti panakaisalakan dagiti kararwa kas kinunana nga intayo panunuten iti panangisalakan iti kararwa tayo. Tara ito'y alasag mabati metlaeng dito'y alubong. Kiti bagbagana ni jay espiritu tayo nagturong iti Diyos. So digiti kabsat kas ibagbaga iti linaon iti Biblia. So kadigiti kabsat kas napapateg nga adda anay lanad
digitatin tayo so kimaten anay lemeng manipod iti panakabangon ti lubong. Iso nga kabsat digitoy napapateg anusan tayo ti agsukimat digitoy akay papanan na. Ket agyaman nakakabsat digiti makaanos digitoy buyaen nyo iti Facebook digitoy nga sorsoro kas adda tadi gitoy kabsat pakasorsorwan tayo nga taraon iti panunot ken ti puso tayo ngagturong iti Dios ket agyaman nak iti Dios Ama tadi gitoy inted na nga pakasorsorwan tayo kas kiniapo nga Jesucristo nga digitoy tinna sinagaba ket agyaman nak ti Dios Ama manakaron sa amin. Amen.